To pini puthot nangtum pen pen ako Arnam alam pachethan nangrapetji aphansi neli non apor enam thupo. Athepi ke lahelo, Arnam pen kacherap. Arnam pen jongsi cherap-redet pulo tangte ilitum methang ke thangta kali. Lasi labangso alamsi nangtum pen neli chethan nam ingtung. Arni ongdung pen ilitum chethan namde pinlang, nangtum ke labangso alam kajilonglelang pule neli chethan namji lapu kali don atum. Bonta anuttin sitame ilitum Arnam pen kacherap akekroi alam anuttin tame ilitum chinilo. Pini lapuson apor ahut Arnam pen kosonsi kacherap nangjima. Labangso pirthe along a-situation henopik, non labangso pirthe along kesung angbongsi ilitum longdunbomlo. Bonta labangso apor ahut kachepajokji kosonsi ilitum chepajok unjima. Labangso kachepajokji ke Arnam pen apar ke baduta avelo pura ilitum Arnam pen kacherap het kedo thekji. Bisar alam neli jongsi pine phereduk ahormu dolo pulo tangte, neli po alongsi neli chepachong nam nangkok. Po pen jongsi neli chelangpetlo tangte, neliphan abang nangkevoi seta, neli po neliphan nangrapdunji, neli ning kachethe dokok. Thik lasonsi pini nangtum pen pen kachethan nam kangtung ke lahelo, Arnam pen kacherap, mate po pen kacherap, labangso alamsi nangtum pen chethan namji aphan ning hang. Lasi non neli hastro langdamji lahelo, Birta Keme a-John ongnepi 15 angneso 1 pen 4 alongsi neli porhi dampo, kadokave apharman neli hastro porhi damdetpo. Ne helo draikha rikang binong lapen ne po katiki abanglo. Ne along kedo athe kapathethe aro-an aphan ke alangli inglokpetji. Lapen athe kapathe aro-an aphan ansose athe kapatheji aphan alangli ingchaiji. Ne nangtum aphan nangkethan-tang alam pen ajok nangtum aphan nangpangthirtanglo. Nangtum ne along le donon lapen ne ta nangtum alongsi dopo. Arong pen cherap het hete aro amethang athe chepathe thekthe. Lasonthotsi nangtum ta ne pen cherap het hete pat, athe chepathe thekthe. Lake hastro alamlo, hastro porhi karju atum an along Arnam hirjume kadokave along tame pedonang. Non neli Arnam ardom damlang. Hemphu nangphan akero piparpiklo po. Pini apor sitame mesen pen netum aphan nangkarjong pen nangpalamsodunsi apor apor netum aphan nangnam kangthir, nangnam jirhehe kachethan long apot. Lake netum methang kethek kechini kechok kangthir o lapu kali po. Bonsitame nangli karjong akeja peme pen karjong pen netum aphan kaiketa nanglangdunbom, nangpiridunbom, lapuson pen apotsi netum nangsomar atum angbong pen netum nanglam hang lahen lahen kachethan long rapet apot. Jasemet nangliphan chorolo Arnam. Non sitame nangphan kekroi arat atum along neli kachethan nam rapetji, kacharli dam rapetji, lahen lahen bidi sore kachepi rapetji aphan neli nanglitum angno arjap Hemphu. Bonsitame Hemphu neli kethan abang lapu kali, bonsitame kadokave kethan kepari abang nangsa Hemphu. Neli ke isi bongphar ason chot, bonta lang kangthir kapebar lapen anuttin aning alo karjong pen kam keklem ke nanglisi jakong do chot Hemphu. Apotsi neli kethan namji, karju atum along isipet kerap hirjume long rapetji aphan, Hemphu Jisu amen pen nangphan nangchordomlo. Amen. Nanglitum pen pini kachethan dam rapet kangtung lahelo. Kaporhi damtang alison angbong. Athepi lake Arnam pen kacherap, a-text lake Birta Keme a-John ongnepi 15 pen 1 pen 4. Lake rikang pensi kepangbar dam. Rikang ke ilitum kadokave ta theklonglo. Rikang pulo tangte kejir ahormu. Rikang alongsi labangso rikang tame lapen bonghom le-e tame, thoithe le-e tame, arikang ahormu an ke isivet lo. Apotsi athe kepathe aro, arongpi pen kacherap aro kemesen, arongpi pen cherap peme aro an ke athe pathe peme. Lapen athe chepathe unji pusi. Bonta arongpi pen aro kacherapredet, aro ke athe chepathe thethelo. Pi apot pulo tangte, kacherap ling pen apot, kacherap kavedet pen apot, che-obup, arongpi pen che-obup apotsi amethang athe chepathe thekthedetlo pusi. Aro pen arikang jongsi cherap hethedet pulo tangte lake chepathe thekthelo. Example langdam sinang, pini current ilitum kachethor. Pirthe along noho, pirthe tame Electricity Board atum pen ajok rong rup atok anu kedo atum aphan akanghon pensi line nangpilaplo. Amatsi a-line nang jongsi nanghingkramlo, a-transformer nang-epitan chot. Ilitum rong angbong transformer bahari nangbitanlo pusitame ilitum halabangso transformer along pen ako ari nangkok thusi, labangso wire nanghing thusi, hem bethe wiring kori nangji. Wiring koriredet pulo tangte a-transformer rong angbong nangbitan seta the-ang-edetji. Lasi pini halabangso a-transformer along pen, a-main line ari along pensi itum a-transformer along pilo, itum transformer pensi ako sub line van thusi, itum ahem along ta wiring korilo, arum tin ta the-angdanglo, lapen thikup bethe kat pen hem arlo an kangting jo an ta the-angdanglo. Lasi arongpi pen acherap-redet pulo tangte kathe-angda avelo, pen athe te pathekthekthelo pusi. Athe kepatheji pulo tangte arongpi pen aro cherap peme nangji. Nangtum ne pen chelangpetbom lapen nelam heihei nangtum aning arlo dobom lote nangtum aning kehang aling hang tame ne nangtum aphan nangpidetji pusi. Nangtum ne pen chelangpetbom lapen nelam heihei nangtum kroibom lo tangte, nangtum aning arlo jongsi nelam heihei nangtum chibirtibom lo tangte, nangtum kopisi kenangji, kopisi nangtum kehang nangning hang ning hang tame ne nangtum aphan nangpipo pusi. Pi apot pulo tangte, Khristo pen kacherap atum an aphan ke Arnam chinghon. Arnam ke ilitum aphan kanghon ke ahoi bibe. Keduk aphan, keplang aphan, thekser aphan, ludet aphan, aling aphan same Arnam ke kanghon ahoi bibe. Lapusi nangtum jongsi ne pen chelangpetlo tangte, nelam heihei nangtum aning arlo dobomlo tangte, nangtum kopisi akenang ma ne sining athak nangtum apo chinilo. Ne nangtum aphan nangpipo pusi itum aphan nangchaklo. Arnam pen kacherap kedo abang aphutin aphan ke Arnam pen kathe-ang piji pusi. Arnam kacherap abangphutin aphan ke nangtum achethe along le kathe-ang piji. Labangso kathe-ang ke komat pensi kevang lo ma pulo tangte Arnam pensi kevang. Nangtum ke pirthe si, pirthe akathe-anglo pusi. Ilitum aphan Arnam alam pen ajok birta keme kali, isi ajon nangnepi isi pho along tokdam. Arnam ke kathe-ang lapen alangli along kangting asap ta ave, lasi nanglitum akathe-ang asomar keplangdunji le bor-inon pusi. Arnam asomar kathe-ang ason athak, Arnam akathe-ang ason athaksi mo pen ilitum kachethantang. Hastro alam ilitum aphan nangthanlo. Electric ke ilitum transformer along pen a-connection jongsi avedet pulo tangte ilitum ahem ingting kukji. Bonta transformer along jongsi ilitum labangso connection dolo pulo tangte hem arlo the-angdangji. Lapen thikup therai bhumber borai jeman phere meme hotul pen anta ilitum nangpejok thek. Lapen ason athaksi ilitum jongsi Arnam pen kathe-ang cherapdunlo pulo tangte ilitum ahotul phere meme asat kevang, soitan asat kelang do-an, beisa kangthirthe kadokave pirthe keheno ajirpo atum anta itum aphan nangchesrai ringji. Kopi apotlo pulo tangte lake Arnam aphan kekroi peme amonit, lapen lake lor, hala thapthe, lapen lake dovet damvet, klemvet ningjevet, chovet dovet amonit. Itum ason ekdom artu phartu ason amonit kali pusi bang ilitum aphan nangmathaji. Tangte pini ilitum ke birta keme ajon along kedo asonthot le aru pen ari kangcherap peme nangji, lapen akathe-ang ta alangli pensi kokdun peme nangji. Alangli pen kokhet nangji. Thirthe bake kokhet jongsi dolo tangte nangli kai angbong kaiketa kangtingsi avedetji. Asap ta kangting avedetji pusi pu. Kangtingsi nangtum phuri nangnedetji, kathe-ang asomar pusi nangtum aphan nanghangdetji. Matthew nipi pho krephli along ke lason hi nangtumsi pirthe akathe-anglo, inglong athak kekim arongsopi heihei ta patunedetji pusi pu. Khristo pen kacherap pen ajok, Khristo pen isi akachelang a-relationship kedo pen apot nangtum ke inglong athak kekim arongsopi lo pusi pu. Inglong athak kekim arongsopi ilitum langdamlo tangte kopi thekdam long. Ingtuivik. Ingtuipik apotsi inglong asonsi he labangso ahem kimlo apotsi nohok pen ta kachecharche abang ave. Badu ta theklongle pinlang pu abang ave. Kopi apot ingtuivik. Angsong batkok lapen kangtui thektik apotsi alangliphan kaiketa checharplotlo. Kachecharplot pen apotsi ilitum akekroi jok ta lapuson. Halabangso inglong ta kekim arongsopi le kapatu un-edet ason athak. Halabangso kathe-ang le kaiketa kangting un-edet ason athak. Nanglitum akekroi ta lapuson athak dun nangji pusi, Arnam pen cherap nangji pusi ilitum aphan nangkethan. Arnam pen kacherap atum an ke kangting ave. Laso kangting ke alarsi kathe-ang nangtum aphan piji pusi. Bonta puthulang, nangtum akekroi jongsi chepavirdetlo tangte, labangso kekroi jongsi nangtum along avedet pulo tangte, nangtum angbong van vangsi labangso milur le pondetji pusi. Labangso milur pondetlo tangte itum along kangting dopo. Kangting along ke phirui sangman pen chenglok kaprek kaprek keheno son krehini ilitum ke along vangsi, ilitum aphan nangchomosoi po, itum aphan asat nanglangpo, itum aphan nangpasungpo, nangpachirupo, nangpacharnappo, ehem ave, rit ave, nangpacheplangpo. Lake kopilo ma pulo tangte, Khristo pen kacherap avedet pen apot, Arnam pen kacherap kavedet pen apotsi lapuson ilitum plang nangkok. Matthew aningpi 6 thakthak 19 along kipu ke lahelo, nangtum pirthe athak nangkhi chirimri. Pirthe athak akhi kechi ke ilitum thangta kali, lake ilitum pirthe athak dotik kecho aphan chot, pirthe athak dotik itum ke-en, lapen itum kachingchoi, kachipindeng aperi pen chenglok kecho kejun itum ekrom e chepathe aphan chot. Lake pirthe athak akhi pulo. Bonta sining angsong akhi le nangtum chirimtu pusi ilitum aphan kipu. Sining angsong akhi kopilo pulo tangte, ilitum Arnam alam number one, ilitum Arnam alam pen apot itum akekroi thirthip nangji, lapen Arnam alam aphan itum chipindeng peme nangji, lapen itum a-relationship kaita do nangji, Arnam pen kachelangpet ilitum do nangji, Arnam pen cherap het nangji, kebe, kethur, kedo, kedam, kecho, kejun, aling along seta Arnam pen cherap het nangji. Number isi lo. Number hini abang lahelo, nangsomar. Nangli somar aphan nangli hikha pi peme nangji. Nanghi bihek pen nangli somar aphan nangli Arnam alam jongsi karjong alam aning aklonglo paklonglo tangte, labangso alam ke osomar aning arlo lutsi labangso osomar theding thekser seta, ha sining angsong Arnam ilitum aphan kechepon ahut hadak ilitum aphan nangponji. Halabangso ahut nangli somar si nangli ariak edodun longji. Nangli ape po doma kekroi chot ke asomar atum jongsi Arnam alam cholongledet pulo tangte aso osomar ke meherang si jangpo, meherang si jokpo, bonta pini arni ilitum methang asomar aphan kosonsi Arnam alam thanlo, kosonsi Arnam karjong alam ilitum aphan pecholo ma. Labangso abangsi ilitum mathadamlo lake. Sining angsong akhi aphan nangji jongsi chirimji pulo tangte, isi number hini abang lalo, nangli somar aphan karjong alam peklong peme nangji. Sining angsong ke mo Arnam along ke chiru ave charnap ave kali, hadak chiru charnap le ongneilo. Kopi apot? Nangli sopo kachinghon thektik, nangli sopi chinghonpik, nangli sopo chinghonpik bonta meherang kejok ahut nangli chirudundetji ma? Nangli sopo me kecho ahut nangli chirudundetji ma? Lasi halabangso meherang kejok ke, kejang nujok podi aphan ke, non ilitum pirthe along kedo ahut, ilitum osomar alam kethek karkum rok pen Arnam alam pecho pemesi, karjong akam klempi peme nangpo, karjong an pecho pangkrang pemesi, Arnam akam peklem dolo tangte, ilitum api apo kejok, ilitum osomar le chepon thekpo. Pirthe akhi nangli gari donon, motor donon, hem ri donon, tangka poisa serup donon, nangli sining angsong chepon thek. Bonta kachepon thek kopilo pulo tangte, nangli risim kachepon ke nangli somar helo. Nangli sopo, nangli sopi helo, nangli kachepon thekji, choji ke. Lasi pini ilitum akekroi ke lahenlo, hemtun along akekroi, jasemet ilitum akenang lahenlo. Arnam pen kapacherapji pulo tangte nang api abang, apo abang, methang asomar aphan Arnam alam paklong peme nangji. Christian ahemtun along ning kangsam kedoji aphan penanso kachingvai kaita do nangji. Christian ahemtun along ning kangsam kedoji pulo tangte nangli somar aphan Arnam alam kaita than pajirmi nangji. Lason ke chori, lason ke klemri, lason ke damri pu itum asomar aphan Arnam alam ke pen kethan kepere henlo, ilitum aphan karjong pen nangkepere alam ke. Lasi labangso karjong nangkepere alam nangli isinat ta varvedetsi, Khristo Jisu labangso pirthe athak kangthumji kevang anta, nangli methang lapen nangli somar anta kachepon longji aphan nang aherji me, Arnam aphan hangpinon. Monit atum Arnam pen kacherap Jongsi ave te la athak ale, la thangta ale ave. David alun along 126 3 pen 5 along lason si pudamlo. Hemphu Jisu hem kim, Hemphu jongsi hem kimdunde te, kekim atum chepaduk nangji pusi pu. Pen Hemphu Jisu jongsi rongsopi hon unde te, keton atum ton nangji. Kopi apot Arnam kacherap avedetlo, Arnam aphan kekroi avedetlo, Arnam kardom avedetlo, kangduk avedetlo, Arnam aphan kethe avedet pen apot labangso ahemtun ke virdetpo. Mo pen pulo, nephan nelam ahei jongsi nangtum kroidun tangte, nelam jongsi nangtum aning lo dover tangte, nangtum aning hang hang ta mene nangtum aphan pidetji. Mo nelitum kekroi, Jisu Khristo jongsi, a Hemphu jongsi ilitum hem nangkimdundedet, hem nangchepahempudundedet pulo tangte, labangso ahem ke keton atum ta ton nangji, lapen kekim atum ta chepaduk nangji pusi pu. Lasi monit atum Arnam aphan kekroi ke athak chelan chot abang kalidet nangji pusi pu. Jisu Khristo aphan kekroi ke athak kachelan chot aphan kalidet nangji. March animpi 7:6 pen 7 along si pulo, monit atum angtul pensi nephan ro chotlo pusi pu. Bonta nangning arlo ke ne pen heloving khangjanglo pusi pu. Lasi monit atum aphan Arnam lasonsi kachingri dam, March alo along itum, March animpi 7 ansi 6 pen 7 along pu dam. Monit atum ropiklo pulo, archopiklo pulo, ardompiklo, ingdukpiklo, bonta nangtum angho pen chot, nangtum pimul pimul chot, bonta nangtum aning arlo ke ne pen heloving khangjanglo pusi pu. Labangso aning heloving pen apotsi itum along kakesung vangpo, asat vangpo, kangchir vangpo, lang-et vangpo, ke-un-e dor vangpo, kedorde ahut vangpo, lasonsi ilitum along Christian hemtun along lasonsi keplang. Labangso Christian hemtun along jongsi nangli kepame kepachoklimji akam jongsi nangli klemji pulo tangte, nangli Arnam pen cherap peme nangji, Arnam aphan ning kethe pensi ilitum dun nangji. Labangso amonit atum ilitum abangphutin ta kamatha kaparsik nangji lahelo. Hemphu jongsi itum ahem nangkimdunlo tangte itum klem aling ta ale doji. Hemphu jongsi itum ahem nangchepahempudunlo tangte, me kejang pen chenglok kaprek kaprek keklem anta avarsai mesenji pusi ilitum aphan nangchak. Si pini ilitum ke ingtur pen Arnam aphan ro chot kalidetsi itum aning aklong pensi Arnam aphan ro nangji pusi pu. Monit atum nangpathek longji aphan, monit atum nangpachecharli sa ingtur pimul pimul lo Hemphu aphan kero. Arnam alun kelun, lapen Arnam aphan kangdong, kardom kangduklo pusi thuji. Bonta nangning arlo abang kopilo ne kamatha pirthe along kadokave puri jamlo, bonta nangtur abang ke Jisu Khristo lasi puchot. Lasi pini ilitum aphan ke lapuson apor ahut nangketang ahut, Arnam alam munthi peme damsi, Arnam alam arju peme pensi ilitum akam de kengkam keme chejor pon nang. Korte lapen ingjir mumar atum, kamatha kaparsik damji apor lo. Non ke kopi ahut lo ma pulo tangte, Khristo Jisu pen kacherap dampo apor lo, Khristo Jisu pen kachelang pen dampo apor lo. Itum along arup manarikang kacherapsi athe kepathe nangji apor lo. Non anta ilitum athe pathek thethedet. Ningkan kethom aphrang neli kevang pen, penang aningkan kethom achok neli vang ta, labangso athengpi athe kepathe thekthedet pulo tangte, laphan pipet memu pusi Jisu Khristo pu. Lasi ilitum jokta athe kepathe muchotji pen, athe bong muchotji, hemtun kepaplang pemeji aphan le anuttin ta bor-i pon nang. Pe po atum. Pini ilitum kachethan an alam pen apot Arnam ahirjume kadokave along tame pedun nang. Arnam ardom sinang. Hemphu nangphan chorolo. Nangli pen kacherap alamthe hei netum isi hini nangphan kekroi asong atum an pen chethan longlo Hemphu, la kachethan alam pen apot karjong pen nangpalam sora anuttin ta nangli pen kacherap het thekji. Lapen nangli pen jongsi cherapre te athe chepathe thekthe lapen nangli pen jongsi chelangle pulote netum pirthe akathang ta avedetji. Labangso alam anuttin ta papuji ta pamatha ra Hemphu nangli pen kacherap thekji le nang ahirjume nangpidun tha. Karju atum an along lapen neli kethan along isipet kerap hirjume longre pedji aphan Hemphu Jisu amen pen nangphan chordomlo. Amen.